Pali n nyɛli ka di ka daɣiri ni nir yi tum tuma di tuya ka o deeri kpaŋmaŋ pina. Ma dini yɛn nyɛmdi o ni ka tuma maa tumdi doli saha shɛli kam. Teemi Northern Drama and Film Makers Association, Nordra Film yɛla. Ma bi daa pun yina ni first edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy Nordra Film ka di daa bo pina din timsa n-ti kpɛrikpɛritiba ban kpaŋdi bɛ maŋa. Zuŋɔ di lahi yina ni second edition of Northern Movie Awards. Northern Movie Awards ʒii buyi m-bala ka di lahi yɛn bo kpaŋmaŋ pina n-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba. Naawuni yi zaŋ ti nyɛvuya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Tamale ŋɔ Nat Hall dundɔŋ ni. A ni tooi teei ni laasiya maa di daa yihila 10 categories n-yɛrila kpɛrigu maa puuni kpaŋmaŋ pina yaɣa pia ka sokam daa deegi o pini ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ di pahila 20 categories yaɣa pia ka di lahi pahi ka 16 categories nyɛ kpɛrikpɛritiba dini ban ŋmaari sinii chiba ka lee gahim yihi 4 categories. N-ti Dagbaŋ kpɛrikpɛritiba ban ʒi nyɔŋ ni Ankara Agbogboloshi m-bala. Yuun ŋɔ kpɛrikpɛritiba kpaŋmaŋ pina ŋɔ di zalila loori palli, motonima ni pin kara din pahi. Di zuɣu Most Popular Actor yɛn ti deei la loori palli ni plaque, ka Promising Star Male Category ka o deei moto palli ni plaque, Promising Star Female Category ka o deei moto palli ni plaque, ka Best Comedian Category gba deei moto palli ni plaque. Amaa category shɛŋa din pahi maa ŋuna di zaa deerila plaque, Plasma TV. Ni pin timsa din mali nintiɣili 20 Ghana cedis ka a daa yɛn yo ka kpe. Di zuɣu sokam kpaŋmi o maŋa ka o daa yina Naawuni zaŋ ti nyɛviya paai 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali, Nat Hall dundɔŋ ni n-ti sapota kpɛrikpɛrita ka ti nyɛ ŋun yɛn kpuɣi loori palli ŋɔ ni ban yɛn ti di moto nim mini plasma TV nim ŋɔ. Akuka Mobile Phones Technology tim nuu ʒii ŋɔ ni, Mister Ali of AL Investment Limited, bani kɔhiri Sunlink moto nim mini di kpatɔɣa la ni Mukey Metals and Glass Works. Media partners n-nyɛ Zaa TV, Saha TV, NTV ni radio teesanim zaa din be Tamale ŋɔ. Sokam kpaŋmi o maŋ ka o daa yina 28th January, January goli biɛɣu pihita ayi ka dali n-ti nyɛ the second edition of Northern Movies Awards, Kind Courtesy, Nordra Film, Suhudoo ni Yurilim.